mayambu ahanba maktada kanglai lepung original gi maikaidagi mayambu amuka hanna punemjari ngasi su aikoina mayam gi damaktani haidana sengba thokiba wari ama mayam gi damaktani haidana puduna laksari wari asili thokjarapa matamda soiki langkiba yaurabasu mayamna puksel sauna ngakpiyu aduga amana channel asi mapung marei phahanba matamda adom gi mamal yamlaba like amadi subscribe share tobiramo haiduna jari channel asigi maikaidagi thagalakpa wari khudimak adom gi phone da phangnabagi damakta bell icon do su on tobiramo haiduna jari phare mayam adudi ngasigi wari asi hongnaba tawjaraklage thaudo se khoina hana yum ariba matam haibadi khoina hana lairamba yum mado maduda lairingai matamda sengba thokiba wari ama khakne matam aduda ikhusu yamna warami baba su afang ba thabak suraga damak kaino khara taunaba haidana yumgi awana kaino khara su puri aina ahal su oirubaga ipaw nupa su saudri aduna aisu pisalon sa khara tauraga ise class 12 phak tamlaga paisa tambarom dai se dumak taurabani ima su matam gi insang mana masing yolaga yum masi puba ngamnaba haidana yamna kana hotnarami nong monumit nama aikhogi mamang da laphu pareng ama hawi laphu pareng asi santhya yasang lapa matam aduda aina lamta sinduna laiduk thanaba haidana taurakpa matamda laphu horiba maike somda laphu ama phere haibagum aina ithanta urakle maduda isu kaidaurage haidana adom kupthana hingloi adubu kaisu thoidokpa makha tana muk taurakhidre laphu se mathanta phere hairamlaga amuk haikidre kamai tauriba sina aigi wakhal noiribra asi hairaga aisi makha tana kaisu thoidokpa amata khanba tauda laidok thalaga aisi imungda sanglakpani sak thonglamdai gi matam aduda aina imada sumnhangi ima aikhogi laphu pareng horiba marak asida phere hairaga laphu ama khaktang kaigumba mai thok tawida asibu karigino ha laphu ama horiba sida phere haiba ibema nangi wakhalna natabro khaidagino daima ayarisi ka hena thuidona su khansaluba taruno asi hairaga imaga iga si wari watai khara su sanai ngai haktangi matungda baba su lakle baba na hairai ibema sak singado khara thuna thongjilo ipa ngasi di sak yamna lami hoi baba asi hairaga aina saga se prap thongle ngai haktangi matungda ipa no pasi su lairek para ke haidana sakre numitumadi yendem thongi saga si thongba loisilaba matungda aikhoi ki imung manunga se pulap puna saminare baba sain sanga se haubra hawi sumna ngasagi wari do imana su kai gumba mate hekta hoktraba duda baba da muk makha ta na hangi baba aina ngasai lamtai raga laiduk thangi haidana tauringai matam aduda aikhoi gi mamang pareng asida horiba laphu pareng asi sida laphu ama kaktang phere hairai aduda isu karino haidana muni yengsiluba matamda kaigumba mata sulaiti adubu laphu asidi mathanta hekta pareng sangna horiba laphu mayam asigi marakta laphu ama khak pathanta phere hairai baba do egi wafam adu taba matamda mathanta hekta karigumba ama khanbagumna saksaram basingado haidi saksaram adu sableplaga baba na ngonda muneng lai baba na hairai sathoibia aseng bagirane baba mani ngasai aina lama sitairaga laiduk thangi haidana tauringai matamda kanagumba amana laphu amasi haibadi mamang thangbada horiba laphu pareng asi mathanta hekta phere hairakpani asuk chaukraba laphu sing asi mathanta phere hairakpaduda isu karino haidana muna yengthori aigi wafam adu taba matamda baba na sumnai rakhi bema kasu thoina khanjalunuda saga se gyan tana saraga adum magi thabak sing tawpham tokpado adum tauraga ikhoisu adum pothana ba taurasida baba suima su adum na wahai sing adu hairaklaba matam maduda aisuwa makha tana mata haidre asuna sai sing sabalo silaba matungda isi phi sagi haidana isi mangonda lairiba phi sa kon adu tamna lakle ima sung haktang sanglami hayengdi migi phi su piga dabalai haidana aisu phi asi akotpido sarami asum tawdana ima sung haktang sanglam laba matungda masa si uirum sarum uiba horakle maduda ina sum haikhi ima nang tumjaruro yare ay adum saurage
Imana ngihaktang sangkhige haidana hairai maduda aina iyarisi ai adum saurage ba ima so adum aksangre asumna ngihaktang gi matung dai si pung 12 phawo saraga adum sanglage haidana wakhal da su khalakle pung 12 makhai ta gadaba minute 10 mukta ngairakloba matamni phi ase saba su loisilakadore phi ado kakya haidana tawringai matam maduda kanagumba amana pisa kon laijiba maike somasida nungtum thomlapagumna makhol khara su krok krok haina tabagum tawrakli aisu karino haidana yengtharubada sorok nung masa ma oirami maduda aisu karino haidana isasi khamprek khangi e kaino kadai dagi lang iba nungtum masano sibo asi hairaga nungtum masado khungak ki tawi nungtum masado pai ke hain hek tawba mata maduda aikhoi gi lapu pareng hauriba maike somsi kanagumba amana phere phere hairaga lapu mana singasi saptra ama tawbugum tawrakle madu uba matamdai gi sasi karino haidana swai swai lauba horakle lapu hauriba maike somda munna yenglamlaba matung daisi prap prap sanglaklai asumna ta horiba pumnamak singasi aisu ima ka baba ka datam sira haiduna khalli ima su baba su kamba makhai aduma pothari asum tawdana isi namitumadi kanagumba mata su haidri lapu makhongda ta horiba atai una wana mayam sing hauriba uwa mayam sing adudi kaigumba mata su tawdi adubu lapu horiba marak aduda lapu manado mathanta hekta phere phere hairakpaduda aiki sasi pangkida kiraklabani kari mataunuda nahan makhai ga iman manadida lapu horiba maike somasida kaigumba madi itaw tawrabra phare aisu tumtharagi asi hairaga tumthare nongalaglaba matamda ngarang thokiba wari singado loina tamsira haiduna khalli maduda baba gai magana soina ngarang tamba matamda aiki wakhal noiramgani kaisu thuidokpa tawram loi haidana hairakpa mayam singaduna maram moiduna isi kaigumba amata hek tamlamde asumna numit ni humni mu hausingkri nongmo numit amani aisi mapalda mai taage haidana thorappa matamni mai taduna lairingai tanjaduda lapu horiba maike somda kanagumba misak ama laibagumna aigi sada phaurakli mai ase pangbo ngamdaboi haibadi mit ase pangba ngamboi ngamdaboi aise haipe yengsiluba matamda lapu marak aduda kanagumba ama lepaga lairibado aisu urakli asum tawdana mai ase prap prap ta thoklaba matung mit ase phajana pangthoktuna yengluba matamda kanagumba amata su leiramdi e haujing yaktangi mamangda lapu horiba maike somasida kanagumba ama lepaga leirambado amuk leiramdri as onthokpanida asi hairaga wakhalda su khalli lapu horiba maike somda lapu mana akangba taribado maduda kanagumba amana naithik sanabagumna suru naibagumna makhol khara su tarakli maduda maya si phatlai sinduna yenglubadasu kanagumba mata leiramdi aina ima si lakau kawi maduda ima su kaidaurage haidana tholakli ima lapugi marak asida kanagumba ama leiri asi hairaga ima da kaukthokli aduga imana laten thomai ama pairaga lapu manak tamna sangsimba matamda kanagumba mata su leiramdi imana ibema kanagumba mata su leitana nangbu kaidaurage ima ai sasiamna kire ai khongku sambasi amukta lepiyo asumna imana khongku samado lephalli prap sanglakli aduga aigi sasi mai okthoklaba matungda hausing ngihaktangi mamangda thokiba wari singado loina liri maduda imana kainoda handa marak si ai khoidadi amata udi aduga nangna lapu marak asida ui na hairibasi karino nate ai khoida thengnadraga nangda loina thengnaribasina kaike asi hairaga imana kaino khara hairakhi maduda aina ima khangde ai handa marakti lapu makhong asi yengba matamda ikidaki ahing thengna aisu phi haribane haidana tawriba mayam asi ai yamna kirakle asumna imada kaino khara hairami imana ase khujulai kham khara tawraga mai okthok pigesi asumna imana khujulai kham khara tawraga mai okthok piri ngai haktangi matung daisi saising sabalo silaba matungda aduma pothari ahingi matamni manga sidaisu lapu makhong asida timulai mu mayam ama kanagumba masak khangdaba misak amana sanaraga
lapu makhong asida laidi kai kara khara hundoktuna sanaribadu aisu mami sami oina urakpani maduda aisu kanano nupa asi masak khanglagi haidana parap lapu makhongda sangba matamda nupa adu masak kanano haiba phawada yenge phanglamde matam maduda aigi sase pangkida kirakle nupa adu yenge haidana tawbaduda suphang phangdre aduga tungthangba saruk asida timu laimu mayam sing aduna aigi sase pangkoi kosilaga aigi sase tap paiba horakpani maduda timu laimu mayam sing adu laithokduna yengluba matamda kanagumba mata sulairamde mata usum daudana aisi mikap thorakpani mata madu supung ani makhai ta selakle asumna ahingi mata maduda laikai gi hui mayam asisu lak tana pangkhong da khonglakle khongbadi lairadana hen kapagi khonjalasi amuke hena ta ba horakle is laikai gi hui mayam asisu pangkhong da khongi haujik ai gi mangda ukiba mayam singaduga isa se onthona tankreda asi haina wakhal khanduna leiringai matam maduda aigi sasi nakong asida jaja yamna thaba horaklabani lapu horiba maike somasida kanagumba ama murum solaga lapu mayam singa siloina yanthatpagumna makhol khara sudarakle makhol singa do tarakpa matam daigi sasi pangkida kirakle thonga si haidoktuna yengsira haiduna khalli madu phawba ngamlamde asumna lapu yanbagi makhol asi sabhekta lepkhraba matungda aikhogi tinthak asida kanagumba amana nungjreng asi sairakpagumna nungjreng mayam ama tarakpagi makholgumna jreng laun hekta taba horakle makhol singa se taba matamdai gi sasi amuke hena kiraklabani sumang mayai sida kanagumba amana yopak pairaga lam asi tawkhaibagi makholda lepa leitana muktaba horakle asumna ahingi matam asida saptra tawrakpa pumnamak singa si aisu yingningba phawraktuna thong asi khara khajik hangdoktuna yengtho uri adubu kanagumba mata leibudi uramde matau sidai gi sasi pangkida kiraklabani thong asi somuk thingjili aduga phamung asida tubak tasinduna si adum tuminna phamduna lei asumna numitumadi aisi karigumba amata hek makha tana tarakhidre laikai gi hui mayam sing asi su tuminna laikre phare aisu tum thana ba tawrage natragadi aisu ahing simadi sungtum tumoidri asi hairaga damak pothari nonga laba matung da si sumang thoktuna yingluba matamda kanagumba matana su yopak pairaga sumang asi tawkhaibagi mami somata taramde lapu horiba maike somda yingluba matamda su kanagumba matana lapu asi anthatpagumna lapu asi kaisu thoidokpa tawdana dumak lairami mata osi daigi sasi ingangakle ngarang ta takiba khonjal singaduna kari aduga hojik oiramliba phibam asina kari asi hairaga ithanta do makhali ngarang tawkiba pumnamak singadudi baba su ima su kai gumba mata hekta hodraba male aidi sasi ahingduma pangkida kiraga do makhangkibani asumna hapta amagi matam hokre nong manumit amani aisu phi saba horaklaba matamni ima su imung asi pumchai saire nang loisimba ngaiboina lamtu khara tasingge haidana wai tasinba horakle asum tawdana ima su imung lamjaida wai tasinba lam tasinba horaklaba matamni aigi tunga sida kanagumba amana pop tharaga aigi tunga silai thoraklo haibagi matagumna misak amana tawraklami maduda aigi sase khampre khangduna maya silai tho uri adugadi kanagumba mata sulairamde lapu horiba maike somasida pareng sana kanagumba musin muba misak khara mami sami oina salibadu aisu utho uri madu urakpadu daisu ima hairaga yamna kana laurai ima su prap sen thorakle aduga kaidawrage haidana ima na ngonda hanglai aisu kutombi thiliwa amata ngangdabi maduda ima su tawriba pumnamak singa si uraba male maduda ima na khara thuna sangsilaklo nang khara thuna sangla o haidana ima na ngonda hairaki asumna numit asidagi hauraga ima su kai kaino khara mamang mahadu uba horakle lapu horiba maike somasida imagi mathawai si kauraga lao haibagi matagumna kanagumba misak amana kaubagum imagi khonjal asida taba horakle asum tawdana isi numit nini humni mukti yumdagi mapal amata thoktabida lairami adubu nomu numit amadi imana thaw laitre napa ga muktangdi thaw laiba thu so haidana isi thaw laiba tholakpani numit taramdagi matamaduda asumna thaw asi lairuraga dukandagi changlakpa matamda ipanu-padi masasi kai gumba mata udabasani lapu horiba maike sumda musin muna kanagumba ama numit taramdaigi matam maduda wangthrang wangne leplam laba matungda masasi
lapu marakta adumak tamna tamna sangki. Mataududa aikoisu karino haidana aigi sase khanba horakli. Yupa nupa asida haidoklabadi masasi kirani haidana aisu kaigumba amata haidoktre. Bungo, se khara thuna sangasi. Yumda yauraga kaino khara taurasi. Yupa nupa sisu hoisisi hairaga ibani pulap puna sangminarakli. Asumna yupa nupa se mamang thana prap salingai matamda aina tungthangna chatlibani. Kanagumba misak amana murum solaga aigi mingase kauraga lapu makhong asidaisi makhol khara taba horakli. Matam adudaisu karino haidana maya silai thoktuna yengluba matamda kanagumba amata dilaiti lapu marak asida phere haibagumna makhol khara taba horakpani. Asum tawdana matam adudaigi sase khamprek khangduna isasi pakhatpa thukapa hemankhidana masi phawba lengba ngamdre. Yupa nupadi se kauraga igi nak asida amuk sangsilai. Yupa nupadi makhol singa se amata tada basani. Mahakna kauba hemandana igi sasi gyan lakli. Madudai suprap imungta sangsilai. Imada wari singa do tamle. Babasu lairi. Babasu prap tholaga yengpa matamda lapu horiba maike somasida musuk muraba kana no miwe khara murum solaga lepaga lairibado. Babasu thu uri. Babasu mai kaptuna yengluba matamda kanagumba amata sulairamdi. Baba mahaki masasi su ingangakli. Babana, "Hai, kana-kanano?" Asi haina kauba matamda kanagumba amata sukumlakidi. Murum solamba pumnamak singadasu tumin na loina laikri. Ihe kana-kanagi masasingno. Asi hairaga babana masa matanta murum solami. Ngaihaktangki matungda aikoisu saising chanaba haidana thongba thakpa loisilaba matungda taurami. Babasu ahingki matam aduda mapal thokpane haidana thoki. Aduga babagi masasi amna kana lauraga imasi adumak taraba mali. Aingonda su imana hokdorakli. Imaga aiga parap thoktuna yengluba matamda baba mahaki wakhal asi laitapam amata khangdana laimaida adumak taduna lairami. Gyamenga amata tadana. Imaga aiga singaboy ngamdaboy singsilli. Baba si mungda pusilaklaba matam aikoigi thong ase kanagumba amana gigit nambagumna makhol khara sutaraki. Aduga lapu horiba maike somasida kanagumba amana lai sanabagumna sarik asi khingbagi makhol asi lepa leitana taba horakli. Baba si wakhal sutadri. Baba na wakhal tadana lairingai matam aduda aikoigi thong asida nungtum mayam ama prok laun hekta thumjalai. Thawriba mawng mataw mayam sing asida aikoigi sasi pangkida kirakli. Dinthak asida sunungtum mayamna wai sairaga len tabagum hekta tarakli. Imana, "Bema, chalo, khujulai khamado khara puthoraklo. Sidi mata amani." Tasiangna aigi sasi khujulai kham lawba chapa phawbada kirami. Ima daina, "Ima, khujulai kham asi lawba ai sasi yamna kire. Imana muktang tawraga amukta chapiyo." Ima su kire haidana hairaklami. Asum nang ngihaktangi matungda babasi wakhal tanaba haidana yamna kana tawraga wakhal tarakli. Babana sumna hairakhi. Kanagumba amana aikoigi yumpham asi yengsinba amadi yawbagum itawk tawri. Nahan makhai sa thoibina haibada aidi kaya thoina thajarudabani. Adubu handa marak tawrakliba mawng matawsing asidi atamnana kanagumba misak amana aikoigi imung asi laiba ngamdanaba haidana kanagumba misak amana soidana tawri. Asi hairaga aikoi hum asi lairami. Ngihaktangi matungda ipaw nupa asi yamna kana laurakli. Maduda kaidaurage haidana aikoi siya prap sangsinduna yengluba matamda ipaw nupa asi masa mathanta makoki masa masi phoi duna lairami. Maduda kaidaurage haidana ipaw nupa asi masam phoijiba makhut adu laukthokli. "Hai, bunga, kaidaurage nangbo?" Ipaw nupa asi ngakpa mataw amada mahaki masagi khonjel asi thoolaga magi makok asi ai puragi haidana murum sonba horakli. Masamda phoiriba makhut adu sulaukthokli. Aduga punsilaga babaga imagana yamna wana hotnaraba matungda ipaw nupa si gyan lakpani. Asumna ipaw nupa si ising khara saisilaba matungda gyan lakpani. Mahakna asumna hairakhi. "Baba, Ima, ay yamna kire. Imaga babaga na kaidaurage haidana hangba matamda mahakna asumna hairakhi. "Aidi sasi adum ningaidana tumthabani. Aina mikap thorakpa matamda phamang asida babaga saban chap manaba nupa ama lepaga lairami. Aduda isu baba hairaga kangkhala se haidoktuna yengluba matamda babadi oiramde.
Madudagi aigi sasi nupaduna yamna akiba phanglaba saktam amada masasi noksilaklaba matung aigi sasi kibe mandana yamna kana laukhibani. Madugi makha tarakpadudi aisu gyamenga amata takhidre. Babana sumna hairai. Aikhoigi yumpham asi hayeng nongalaga kanagumba amada amuktangdi yengthoksi. Aphawba maiba amadi yengthoklaga lai getinggi maramda kaino khara tawthokpa yabra yengsi. Handamarak tawrakliba mawng matawsing asi masi matam sangna kuitharabadi aphaba amata oiroi. Asumna babana kaino khara hairaklami. Nongalamdai ki matamni aikhoisi numitumadi tumboi tumdaboi tawraga pulak puna laiminarami ipawnopagi phamungda. Nongalamdai ki matam maduda maningda laijiba aikhoigi sing singkhatnaba pammado masa mathanta pammado nomlaga kanagumba amana sanabagumna makhol khara su taba horakle. Babana tholaga mutang yenglugi hai adubu imana yade. Imana kadobagi tholaga yengadoribano tawriba mayam singasi aphapata daita loina aikhoina pugadoribani. Sida kitang hek soirubada aikhoda loina da sa tagadoribani aduga thoga yengbasu yaroi. Babana sum hairakhi. Thoga yengbabudi nungairoi haibabu adubu tawraiba mawng mataw mayam singasidi aidi sasi khang lakpak leiba ngamdri. Adu yaresi aikhoi kirasu kina nong phunganba phawbadi haibadi nong pungan nganba phawba aikhoi ngairasi aduga kanagumba amada yengba salasi. Aina sum khanbada makhagi kumarado mahakna sanaba soidana oiramgadra haidana wakhaldasu khalli. Kumar hariba aikhoigi khura asi mamang thakki matamdagi hauna lai khara khara sanai haidana mina suning phungangna khiba nupa amakhangni. Imana mu makha tana as oiramni oiramoisu khangdi angang aduda dumna haibiribado nungaigadra. Pharesi amabu oiro yengthoklaga gyan tana khangba haibaduni. Baba su nongalakpa ngairami. Asumnang nihaktangki matungda nongalaba matungda baba su kaino khara tanaruki haidana maiba amagi manakta chathuure. Baba su maibadugi manakta heksapa matamda maibaduna kaino yamna phawraklaba male. Lai sanariba se khoigi ikhura thokpa haibadi sagai manungi ikhura thokpa kaka amana sanaba oirami. Babana haikhiba Kumar haiba ikhurado mahakna sanaba oirami. Baba su masasi mai hoba makai sauraga lakli. Maibada kaino khara tawraga aphapata kaino khara tawbiyu haidana maibada su hairami hai. Maibado mahakna su hoi haiduna babasi tharakle hai. Aduga babasi laklaba matungda imada pauk tammi. Hai ngarang ta ibani na hainabado madu sumle. Karino haisi? Aina haidra Kumana sanaba soidana oiramgani haidana. Phawbu phawrakpro? Phawbu nati nan hekta hairaklabani. Hawbadagina loiba phawbu loina hairakli. Mamang thakki matamdagi hauna khoigi yumpham asi mana pamduna lakpani. Masigi angang asi pharoidri. Laiminabada yamna nungaitaba haibado masigi angang asi oigadawri. Ado pharisi maibada kai hairamlagi. Phanaba kaino kharadadi yengbiyo haidana asi hairambani. Maibada su hoi haihawi. Ado khangdi as gyamenga amate hektadi. Masigi angang asina tawribasi aikhoigi yumpham ase mahakna kalaktana tawribra. Kalaktana tawrabadi thangai singna khanaba horaklo. Taptana khana thoaga magi atabi yenabaduna di pharabani. Sigi angang asi mahok sadagi hauna isu isasi singnaba khara hogdi horaklabani. Adubu itha thajadana mahaki masasina asumna hek tawrakpasidi as onthokna hek nungai kidreda. Asumna babana masilda su kaino khara solami. Ngihaktangi matungda imana sumna hairakhi. Ado yaresi. Ado aphapata kaino khara di yengthokpana di phaidana. Yengthokpana di phai haidi hairamle. Maibaduna su kaino khara di tawraklagi haidan haihorabani. Ado pharesi ngasigi numisimadi yenglasi. Phata phatragana maibaduda kaino khara tawbiro na hairasi. Aisu adu khalibani. Yaresi ngasigi numisimadi kaino khara yenglasi. Asi hairaga numitumadi aikhoisi adum lelami. Ahingi matamni. Kanagumba amana thong asi hangdoklo haibagi matagumna kokok launa thilakhi. Maduda baba su makhol singado taraklaba mali. Babana Bhut sanaba mi ngasi aigi khutta sungsoi soidana siba tare ko. Siba tare haisini ngasi aigi khutta. Asi haina babana kaino khara hairaklami. Adubu kokok thilakpagi makhol adudi
lepa leitana dumak thinba horakli. Imadi masasi pakatpa thukatpa horaklaba mali. Maduda babana sum nairakhi. Soiroi. Ngasi aigi khutta mi siba sungsoi soidana thokpa tare. Asi hairaga thinbagi makhol sing adu su lepa leitana dumak taba horakpaduda baba su makhutta thangsang ama pairaga prap prap thoki haidana tawi. Maduda imana babado khamjeli. Babana sum nairakhi. Ai yamna sauningle. Se amta thado si. Ai amta thoga magi mayumda salaga mutang thik tawrugi. Babagi wahay aduda imana sum nairakhi. Kaino migi di lai sanabani. Nangdi kemta suai ti thang se pairaga phatanungda amuk tholabadi. Hai se ai mihula se phathaba ngamdri. Asi hairaga babana masilta kaino khara solami. Ngihaktangi matungda thilamba mayam sing adu su loina phakre. Noanga laba matungda babasi mai hoba makai sauraga kaka kumaragi manakta satlaga nangna tawriba pumnamak singa si karino nangna yamna pami si karino haidana kaka kumaraga mahaka tap taba makai khatnarami. Kaka kumar su mahakna tawkiba laiti haidana masil se pungkhumda khuming ngamnaba haidana asum tawna babasi yamna sauna lakli. Aduga numit aduda maibadugi manakta muk satlaba matungda maibaduda kaino khara phanaba haidana hairami. Asum tawdana matam khara leiraba matungda kaka kumar asi mahaki masasi su hauga kangkhatpa ngamdri haidana wawa lauba honarakli. Asumna hauga kangkhatpa ngamdri haidana pawasi taba matamda makha tana akhoi lapu makhongda sanaramba mayam singado kasu thudokpa amata tawramdri. Lapu makhongda tawramba pumnamak singado ningsingluba matamda aigi sasinga sisu yamna kiri. Lapu makhongda ukiba amuba mayam singado ngasi ningsingluba matamda aigi sasi pangkida kiri. Adubu lapu makhong ado hojikti amata leitri. Aikogi yumpham asisu mafam khara hongdoklaba matungda hongdoktuna sari. Hana tawkiba pumnamak singado kasu thudokpa amata tawkhidri. Kaka kumar su matamgi matungina mahaki masado cancer nare haidana adu mahaksu taibang phal thadoktuna sakri. Baba su nungaibadi nate adubu mahakna tawruriba thabak sing aduna maram oiduna baba si yamna sahonkibani. Masigi matungda akhoi se kasu thudokpa amata tawkhidri ingna sikna adumak lairi. Wari ase matang asida losinjari. Wari ase nungaibirabadi like amadi subscribe share tawbiramu haiduna haisari. Aduga amana adom-adom gi isada thokpa asengba wari sing laibiragadi aikoina pithokchariba WhatsApp number asida thabiraknaba ninsingjari. Phare mayam adudi ngasigidi matang asida losinjaragi. Mathangi warida mo hana thengnarasi. Ima laibakna yai phare.